assembly li, politics li zanglaga, ithumna sākashapli, yaruili support, yaruili leikashi chingnaina zangkashap chi ina nathumli kahāng. Mi akhawui theithangkhamei eina, mi akhawui kashap eina, politics kajili, people representative kaji masāpaimana kaji, tongli ina remind sāngai, kala iwui shong eina nathumli, first of all, iwui ningli, katongali ningshimi kapai. Mi avavali, each and every one of you, ili support sākahaibing, seihā sākahai, sāmikahaibingli, avavali vālaga ningshilāk haira kaji mahāngkapai vang eina, aja TKLD platform hili, katongli kharup khuiserlaga aja nathumli ningshilāk haira kaji aja hi chance khuilaga kahāngna. Arui ithumwui katam kasā kaji atam hi ithum aruihon opportunity ithumwui vang masāmeikharda khalei atam hili ithum mapairikpaimana kaji yarui katongna theiserra. Hili platform hili rālaga matuikahai katonga hi ithumwui phākhavai, ithum mashungmeikhavai, ithum ot kasā ayat ungmeikhavai, ithum ot kasā achuk paimeida samphangpaimeikhavai, kha kachungana rāhānghai, society mashungkhuikhavai kaji hānghai. Ya, kha i chi shong eina kachungkha mavāmara. Kha just aja ina hili rānganingda khalei hiya, after winning the election, nathum saikorali azak sam, kathei samkaphang, kala iwui ningkashi tui matuikhavai da ina hili rākhanganingna. Chieina Manipur wui ajawui situation hi kateonao ina highlight sāngai. Khiwuivang jiakha, from here, ithumna theiki kaji kachungkha lei. Ina politics li mazangranglaga, election mazangranglaga, ot hi sākhavai, ot chukkhamaja kakahao kachungkha leilaga, kharup khuiserlaga Delhi wui eina phungphung kasā. In reality, ramli, Manipur li unglaga ot masākhavai apong kachungkha lei kaji. Hi khiwuivang jiakha mi kachungkha hi ithum hili Delhi li pamlaga va, tamda leilaga exam thākhavai atam hili, fresher bingna introduce rākasā atam chili ithumna theikhui kaji va, khikhala jiakha society hili mashungkhuikhavai, ithumwui yur hi semkhuikhavai, yaruili seba sākhavai kaji ningli phaningser chi. Maybe 99% of us who are gathered here, ithumwui ram hi semkhui. Kha aja present situation hi kathākhala jiakha, maximum Manipur li aja top classes or second rank officers katong chungkhamei hi Delhi wui product. Somehow or some way, all of them were related. Hithā sā. Ithumwui product, Delhi wui product unglaga IAS ranu, MCS ranu, Ojā ranu, officer ranu, whoever, social worker ranu, maximum comes from Delhi. Everyone should. Katongana hi mayāra da. Hili hiyākha ithumna ning phaninglaga machuklaga unghailaga, shim hili aja i spearhead sāda khalei katong hi, na i kathā hiwui eina tamkhui shukhuilaga ungkahaibingna khiwui eina ram hi masempaithukra kaji, we should ponder upon it. Khiwuivang masāpaithu do? IAS officer ranu, khangatei katong officer chungkhamei hiwui product sāra. Kha aja posting Ojā, right from the lower Ojāwui level eina transfer khuli, khu akhali, Tangkhul khu akhali transfer sākhami atamli, khipāna vāngaireoreo eina school chili vālaga lairik tammingaireoreo eina chikat kahai lei do? Kaphungli posting tāra kaji atamli Ukhrul maningakha khipākha mavāngai. Or tampak ngaheili, foothills villages bingli maningakha, nobody opt. Khipākha mamayāsa, willingly mamayāsa. Namphu eina posting tāmihailala ngacheikhavai from all directions sāda. Whereas ina hili tamda leilaga, yaruili seba sāra. pheisā mamilaga lairikla tammira da matuimang. Kachangkhat, when you are involved in that field, all mang sārao. Hi khiwuivang khala jiakha, Meiteinaobing, tampakli khaleibing, kaphungli office makāngaimana, school makāmingaimana, matuida lei. What about us? Ithum Tangkhulnao khipāna kaphungli unglaga ojā sāngaida mahut haiserda lei. Ithum hi capable sāhaida kapangkhuida lei. Thingphang eina mahut haila leida lei. That is being cooperated by the village headman, that village headman chi mi ramwui, Meitei mayangna kasā maning. Naramnaona, iramnaona. Village headman na cooperation milaga, khuli lairik katam thā, makatam thā mibing chili khila mahut haida lei. SDO maungngaimana. SDO sākhavai kaphāli chotda. Khipākha maungsāngaimana. Sāi sālala Imphalli pamhaowa, Ukhrulli pamhaowa, ramli maung. What do we expect? Aja ina hiwui topic hi khuishoki. Will you be in that category kaji question hi rāra. Kachangkhat eina i IAS officer sāngai, i civil service hi crack sāngaida khalei, ada nganingda khalei katonga, or achākum nganinghai. Will we still stand on the promises that we make? Kaji question hi lei. Kachangkhat mina Meitei mayang ithum ramshi hi maningmana, i theikhui. Manipurwui budget hi 12,000 crore. Manipurwui revenue generation is only 800 crore. Ajakum budget kasem hi 400 to 500 crore wui deficit budget kasem. Central scheme katonga chi implement sāi chila, state share khuishok khavai chi, revenue generation is 800 crore. Whereas 12,000 wui 10% jiakha 1,200 crore. Manipurwui revenue akhala mashok. Chila stress sālaga 800 crore revenue hi generate sāpaira kaji semshok. NLCPR wui, NSC wui, khangateiwui katonga project hi misanglala, state share 10% khuishok khavaila deficit kazang. This is the condition. Condition hithā. Ithumna ruling li pamhaoda, ithumna matuingailala mamatuikhamei. Or opposition li pamlaga opposition bench eina tui hi jat jat matuilala maungshokki. This will be our collective effort. Ithumwui revenue ram akha leisangra jiakha, there should be avenue for generation of incomes, revenue. State wui revenue mazangla ithum khikha maung, khikha masāvaipai. Hi thei pai. Chieina developmental works wui maramli ithum khamatui atamli, Shongfa thongwui contract khipāna khuido? Meitei mayangwui aming eina naramnao, iramnao katonga sāserda lei. Are they following the specification? Technical wui otli, technical zero. Technical knowledge makhalei mina contract sāda lei, school semda lei. All the infrastructure katonga we are handing over to those who are non-technical people. Katonga contract tānser. Chiwui knowledge ma, technical knowledge khikha maleila sāhaida lasting sāthu, kashin mashinpaithu. Aja ithumwui condition hina. Jack of all trades chila Jack changla maning. Jack va he knows something. But ithumwui Tangkhulnaova ara pheisā tānkhui khavaida contractor bingli aming chi thāsang ngasaklaga, lui khavānaova, lairikla mathāda makatamva, knowledge makhaleiva, contract sāserda lei, ngareoserda lei. All are contractor, unofficial contractors. Hi kathāhaoki jida ithum. Kum 10 zatki kaji ot chi kum akhala mazatluimana. RCC building akha minimum 75 to 100 years kazatna. Naramli RCC wui structure akha kasemli, how long it lasts? Just 1 year or 2 years. Kuphaira. Khiwuivang khala chi ithum chungzira kahai atam. Ithumna, ithumwui ot makhaningli, ithumwui ot thāda sākahai. Accountability makhalei. Katonga hi yangvālaga development shongfa jilala chimik papam. Infrastructure development khuirai jilala, amingwui di rāsāra, mina pheisā tānkhuikhavai sā. In every aspect, ishi Tangkhul ngalei hi, mina pheisā semkhuikhavai, mina lan tānkhuikhavai, mina sāngkhuikhavai apong, apam ngasāthuingai. Chieina ithum hi, hili pamda khalei, capital li kapam, theithangmeihai, amik raphai, ithumna mashungkhuiki. Mina mashungkhuimira kaji maphaningnasa. We have equal responsibilities. Achonthang, khikhala Imphalli TKLI wui fresher meet lila i hithā opportunity akha sāi. Imphalwui TKLI kaji hi Tangkhulnao chungmeithui kapam kaji Imphal. Chili freshers introduction rākasā chi mi tharuk mang kaji. Chieina ina chili khi phaningra ji, o, thākha Tangkhulnaobing hi ayar ngaleili vāthuiser kahailamo da phaningsā. Chiwui thili Guwahatili kala fresher introduce rākasā mi tharāda khani. Chiwui thili hili Delhi kalaga kakhanganing atamli, it was 36. Ngarumda sākha makārang ko. Kum akhali hiyākha fresher je, ithumwui produce sākahai. Kali vāsāra? Ithumwui atamli, ithumwui atam, mikumo akhali atam avuvuli. That time will never come back. Hili fresher kachungkha rākazipda lei. With determination akha zangda, otrom akha phunglaga, shimwui eina, ava avāna romsanghailaga, chihora sākri. Thangkha mathangkha iwui nao hiva, hi singla ungra sāra ko kaji kachihān, shitkasang alung chili, otrom chi rom katit hailaga seihā sāsangmilaga hili chihoralaga, stage nao hilila face masākharar fresher kachungkha zangda lei. I doubt they can face the interview board of UPSC. I doubt they can face the interview board of any ot kasāwui, any interview board face sāsakra kaji doubt sāi. Hikathā crowd li, when he can speak freely, when he can express freely, a khalatta introduce kasā, chilila mashokleng kaji, Imphal lilala, Guwahati lilala, Delhi lilala, mashokkhararbing chi sākhaola pai kaji. Kha aja athang hili rānganinglaga introduce sākahai, phaninglaga, yanglaga, ningli thāda ringkaphā, thāda kathāng, as, hithā smart kasā mi leilākmana ishi. Naoshinaolala, khanuithotbingli hithā leiya kaji theilaga ringkaphā ningli rāshok. Okathui society akhali kharing hi kaji ithumwui opinion, ithumwui aspects, kashak kazā ranu, tui matui ranu, ning phaning ranu, differences kachungkha khalei. Katonga ngaraichai machimana. Mi avawui taste ngatei, mi avawui ning phaning ngatei. Chiwui differences china ithumwui asangvawui, ithumwui society wui, ithumwui yurwui interest li mahakmei makho kaji aja nathumli remind sāngai. Ithumwui interest china, ithumwui taste china, iwui shitkasang chi yurli mahakmei. Yurwui interest, society wui interest hina hakmei kaji hi remind sāngai. Chieina ithumwui difference chi, ithumwui difference in opinion katonga hi, it should not be a dispute in the society. Chieina whatever we do, whatever we speak, katonga hi, it should be for the peaceful means for every settlement. Chieina ithum katonga sāda khalei, vāda khalei katonga hi Vareli yangkālaga ithum chingri haikhavai, ithumwui progressive steps khuikhavai sāsa kaji hi nathum saikorali hāngngaina. Chieina hikathā TKLD na opportunity khami, kala yarui katonga vang platform khami, ishi amei Thangmei Soina, amei Pakmi, anilila theida ningshilāka, ringphālāka, thāda katamnaobingli support kasā, katamnaobingli encourage sākhavai, athumwui tui eina, athumwui kathem, athumwui talent chieina mathotkhavai, hi athumnala tuntun sansan hithāda kachot kaship kasā khānglaga Delhi sālāk kahai apam hili athumna hithāda rākatom khami theilaga ningshilāka, hithāda katom michinglu kaji hāngngaiya. Laga hili kazipda khalei khararnaobing, yaron ngalā nathum saikorali ringkaphā, yāfa kazip masāranu kaji hāngngai.